Harus begitu ya? Harus begitu ya, nggak terekam lagi. Bukan dia mah orang cuma acting dong, dia beneran. Kagak di Twitter ini. Tadi mau lihat Twitter ya. Kita Eh. turun lu, unsubscribe-nya banyak lu. And action. Aduh. Stres lu. Marni, Marni. Kagak ada Marni. Oh. Ih. Eh, lu habis nonton ini ya, film bokep lu ya? Apaan? Enggak sih. Bloon lu. Eh, yang pergi kan gua, ngapa lu yang pergi? Dia pergi ya. Ngaceng pergi ya. Katanya bocor, katanya bocor. Salah lagi dia. Salah lagi nyakri. Ah, Gonyo, payah nih Gonyo. Oke, lanjut ya. Marni di situ. Lanjut, please. And action. Ini Marni, si Nacing parah banget. Masa Bang Japri disangka Marni? Udah gitu tangan Bang Japri dicium-cium. Kan parah. Iya, itu bocah otak udah singit, Pri. Kayak layang kurang ditekuk, udah nonton situs. Ih, Bang Nacing kok jadi iu banget sih sekarang? Terus orangnya kemana? Coli kali. Eh Marni, pokoknya Lu tusuk dong bang, apa enggak? Enggak, kan lewat satu. Iya. Oh, berarti gantian gue ngeyor lu ini. Lalu gua gosok. Lu jadi lanus, Bang. Iya. Lalu nggak boleh gitu. Eh, ngomong lu kan preman. Lu kan preman. Harus jadi ini Gua preman. dia. Udah, gua ini dulu, Pri. Apaan sih? Jepral, action. Ing, untung aja gua nggak dicipok itu, Ing. Iya, masih selamat, Pri. Seluruh tubuh lu kagak digrepe-grepe. Amit dah. Udah ketemu BF. Woi, jebrek. Eh, di sini patungan, cepetan. Gua datang. Kumpulin duit. Patungan buat apaan, Bang? Eh, gua lagi nolongin orang sakit ini. Udah cepetan patungan. Lu beneran, Bang, mau nolongin orang. Beneran nih, masih gua bohong sih. Emang gua kan tambah bohong. Eh, udah cepetan. Jiwa gua sosial gua lagi tinggi nih. Kalau kata apa-apa mah, solidaritas ibarat kata impossible. Yang memungkinkan untuk dikolek. Ya nggak? Ah. Udah gua cabut dulu. Perahu kolek kali. Untung aja, gua nggak di posisi lu, Pri. Eh, lagi dia mau nolongin orang ribet di kita. Iya, ngeselin tuh preman. Eh, dengkul doang lancip. Kesel gua nggak apa-apa, kita kolekkan, apa kita kolekkan. Ya duit kagak becus. Eh, bungkus belau. Dikata Dikata kita demen begitu. So the best banget gitu, Pri. gua cabut. Nih, alhamdulillah ada. Wah, Alhamdulillah bang, iya. lumayan ini. Cukup nggak itu? Cukup bang, cukup banget ini mah cukup. Serius lo? Iya, Kalau nggak cukup, gue cari lagi nih. gak usah bang. Makasih banyak bang ya. Alhamdulillah, ya dah. Saya mau berobat dulu. Iya berobat lo, jangan sampai kagak. Gue emang cool, keren gue bisa nolong lu, Cing. Nolong sesama. Cing, Cing. Eh, Pri, tuh. Eh, beli apa? Kok? Lu kenapa nolongin dia? Dia lagi sakit. Sik. Paham gak lu? Gue kepret juga lu. Bang, kenapa lu tuh dikasih si bewok? Ini lagi kagak paham-paham. Kayaknya dia mah kena cacar air. Itu sampai kereng begitu jenggot. Ah. Paham gak lu? Tapi bang, Tapi. Ah, gua gocek juga lu. Eh, di dalam tolong menolong itu, apalagi antar sesama, ya nggak? Itu nggak boleh ada kata pamrih dan ada buntutnya. Hah? Ngolong-ngolong aja kayak Superman. Habis nolong orang, dia langsung terbang. Yang ditolong belum dibilang terima kasih, dia mau terbang. Begitu. Eh, paham gak lu? Makanya ngaji lu berdua. Baik lu, Jan. Kesian dia kalau di gara-gara lu. Emang begitu sih. Ya begini. Kalau digebukin gara-gara si Paing ketawa. Ya Allah. Yang paling bener-bener lah. bagus itu. Bagus itu. Oke, action. Eh, di dalam tolong menolong antar sesama, apalagi sesama umat manusia. Iya nggak? Ah, dengerin gue nih. Kita nggak boleh ada kata pamrih, apalagi ada buntutnya. Ah, begitu. Jadi tolong mah tolong aja. Ibarat kata mah Superman. Dia mah nolong sesama, udah dia mah nggak perlu terima kasih, terbang aja dia mah. Begitu, paham gak lu? Makanya lu ngaji lu. Ah. Bohong lu. Goblok. Ewe. Pri, Pri, gue rasa tuh si Aceng duit gua beli kota, Pri, untuk berobat. Hilang gocap gua nggak manfaat itu. Ada cuma batang dari situ ngasih duit, kok. Kepala puyeng, lepak. Preman jalan. Bang Najib. Iya, Mari, si Nacing sopan banget. Dia cium-cium tangan Bang Marco, gara-gara tadi Bang Marco tolongin kali. Tapi nggak datang mau. Ntar gua atur ya. Yaudah lah, cut tuh. Ya, pakai siapa? Ya, dipegang aja terus sambil lu senyum. Action. Woi, Bang Najib. Lu nggak usah bikin deh, tangannya nggak usah bikin deh. Pegang aja, gue sambil senyum aja. Liatin Bang Marco, liatin, ya, liatin ya. Oke. Rip, tangan Bang Marco jangan kelihatan ya. Hah? Tangan Bang Marco jangan kelihatan. Enggak. Aku out frame lagi nih. Enggak kemarin ya. Ini tangan lu udah berat banget ini. Oke, dari Nacing dulu ya. Nacing dulu, oke. Turun lagi, turun lagi. Turun, nah segini maksudnya. Lu senyum-senyum ya, Cing ya. Oke. Oke, and action. Woi, Bang Najib. Marni, Iya. ini siapa? Waduh, Ih, Bang Marco ngapain tangannya mau dicium-cium sama Bang Japri? Bang Japri. Cipro, sekali lagi, sekali lagi. Sekali lagi, sekali lagi. Oh. Cium. Sekali lagi. Ayo, Bang. Cium-cium terus ini. Cium-cium, Cing. Iya. Cium-cium terus lepasin ya sambil ini ya. Ya kamera roll and action. Woi, Bang Najib. Marni. Iya. Lah ini siapa? Waduh, Kok Bang Marco mau sih tangannya dicium sama Bang Najib? Marni, begini kali ini. Si Nacing lagi jadi berubah sopan gara-gara Bang Marco tolongin tadi. Hah, tangan Bang Marco diciumin sama dia. Cut. Iya. Ih, kok Bang Marco mau sih tangannya dicium-cium sama Bang Nacing? Marni, nih, mungkin begini kali. Si Nacing jadi sopan sama Bang Marco gara-gara Bang Marco tolong tadi. Iya. Bang, si Nacing itu bukan terima kasih sama lu. Dia itu lagi halusinasi. Dia anggap lu seperti si Marni. Yang bener lu, Pri. Iya emang. Bang, bagian nih, Bang. Anjing. Ulang aja dari Bang Japri. Lu kan iya emang. Dia itu lagi halusinasi. Lu itu si Marni. Yang bener lu, Pri. Ah. Bang, beneran Bang, lagian bisa lu kasih ke si Bewok nih. Bukan buat berobat, tapi buat beli kuota nonton BF. Bener lu, Ceng? Hah? Enggak, Bang, enggak sih. Bohong. Orang tadi aja Bang Japri dikiranya Marni sampai cium-cium tangan sama kayak Bang Marco itu tadi. Saya tenang kanan lu. Jadi, lu bayangin si Marni buat bacol. Coba HP lu kemana? Lihat. HP. Ya kan, Bang? Lu kan bener. Iya, Bang, habis itu gua nggak kuat kalau nggak nonton gituan seharian. Gua akuin emang, makanya lu puasa. Ngaji, makanya ngaji. Udah, tiga lainnya si Bewok. Ini HP gua sita. Bang, jangan, Bang. Kagak, nggak pakai. Lah, Bang, saya nggak kuat, Bang. Jangan temenin. Main sama ikan kembung. Cut.